Evet, bazen camlardan yansıma yapabiliyor. Bazen flash patlıyor. Evet. Flash patlıyor gibi oluyor sanki. Bakın oradaki 3. kattaki en soldaki camı görüyor musunuz? Şu Ceylan Ada Park'taki. O bak yine Evet, flash mesela şu an patlıyor. oldu, evet, aynen. Evet. Öyle oradaki cam açılıp kapanınca Evet, bazen flash patlama patlıyor. izsi veriyor, aynen, doğru diyorsun. Ama böyle, Yine oldu bak. yine oldu. Evet, Böyle şırt şırt oluyor. evet. Evet. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Teşekkürler.